Hi, my name's Emma. Hi, my name's Emma, and in Supreme 7 we have been making catapults out of paper and sellotape. Here's how you make them.